iti masakbayan. Ti napalabas, inalada ni Eva iti kuta dagiti managdakdakas, takayat da kumapang kadakwada, tapno da mangagas kadagiti masakit iti kuta da. Kabayatan na, madanagan mo ti ikit ni Eva, kan ti ina ni Romy akayan ayat na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas anapuluhan. Amnestia, dito'y drama tayo, ti masakbayan. May maysa nga ta agrupo ti akin aramid iti dayjay. Anya nga iti ammo tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Ang nakauniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita akin aramid. Ayan nga tan ni Eva akaanakak. Ay, sapay lako ma. Tawan tidakas, anapasamak kan kwa na. Sapay ko mga ruta kasta, kabsat Berta. Kat dagiti nakakita. Pimanaw da kanaw na. Takabutang da dagiti nakauniforme. Ay, wala. Asino mat nga iti saan amabutang. Nukas jay nga addaag pabutak. Sapay kunada nga uniformado dagi jay alalaki. Ay, managdakdakas lakit di dagi jay. Jak mamati ang militar dagi jay. Ay, uray siyak. Jack mamatay. Nasaya at ti kaadam dito'y ayan mi. Ado tinapyaan iti sakit na. Iso nagsakit da. Tanapudot unay iti aldaw. Ngam nalamag iti rabii. Apay adi kayo sumalog ijay patad, Pangulo. Saan ang mabalin sumalog kami jay patad? Kabusor ko dagiti uniformado at tao. Nasingpet da, Pangulo. Tilaang managdakdakas, titiliwan dagiti uniformado, Pangulo. Anya nasingpet? Ado tinapukaw a kapamilya kan kabagyak, gapo kadagita nga uniformado. Anya ti kayat yu asawan iti napukaw. Napukaw, adjakon ida makita, iti kaanuman. Isu akagurak launay ida. Amang ano aday naramid da amay kaniwas. Isu akas jay tinagbanagan da. Tapay ka di amang mas kayo, Pangulo. Nusan lang nga da maitulong day di ababay dito'y kota. Ibitin ko iti sirok ti kayo. Day, anya ka di ti madingay naramid na, Pangulo. Ibaga nakit din, nga da inaramid dagiti patpatgak iti biyag amay kaniwas. Isu pinukaw ida dagiti uniformado. Di na nga minam mo dagiti pasamak, Pangulo. Bayan tayo latan, taam mo nang agasam dagiti masakit akakadwa tayo diti kota. Day tangarod ti makagapo. No apay asan ko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano payabulan sa tayo makaawid iti Luzon? Mabiitan, bro. Saan ka kadiunay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaadda tayo diti Visayas. Mabiitan. Wan mat kiti. Iliw kon sa langin kan ni Eva dito. Isa akasti ti mariknak. Lipatam nga minsag paminsan tapno saan ka unay ang makarik na iti iliw, bro. Ingkamot agpasyar no free time tayo. Apagbiit mo ti free time tayo. Ure apagbiit, naragsak tayo man. Saan ka ang makarik na iti liday, no kasjay? Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniforme ti militar, sakbay nga aguli da iti babalay. Ay, kasanon ni Eva. Ayan na nga ta. Inalada nga ta. Ay, sapay kumatasaan. Gama, ayan na nga ingatan. Uray kano iti pagtrabahuan na. Kat inuli da. Inalada amin dagiti alikaman kan agas ijay. Madanaganak. Pangsapulan nga tan dagiti pan nakabagiti lintag kan kuana. Ay, sapay la kuma.
Tawan dakes ang napasamak kan kuana. Makapadanag ti kastoy. O matake manen dagiti tulisan. Awin nga ron Ngam apay nga uray tao kat agpo kaumatan. Jonah, sikat ikadua dagiti mabati dito'y kuta. Bantayam na Eva, kan dagiti masakit. Papanan nyo ka di, Pangulo. Sa anak ka di akaraman. Ang mga nupumanaw ti mangagas. Sapay adon ti masakit dito'y kuta. Sa bagay, manipod adda ditoy. Adun tinaagasan akakadwa tayo. Isungarod ako nakabantayam. Tapno adda mga sikaso kadag ti masakit. Sikat ti agsungbat kanyak no makalibas na di ababae. Matungpal, Pangulo. Bantayak ka na imbag ni Eva. Dayta ti itad ko kan kapag rabangamita. Tadadayta ababae. Napanan ka di dagiti lalaki a pakairamanan ni Pangulo. Napanda na ganup iti pagtaraon tayo. Aganop kunam. Para kada tayo amin, dagiti ano panda? Una, takas to ditoy. No adda mailuto, kat amin tayo nga akin taraon. Kastagayam. Taraon amin, dagiti adda dito iti ano panda. Kasla may sa pamilya. Oh, apay akas lanas daw ka. Kasla ngamin may sa pamilya no kasta. Agkakabagyan ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lalaki ako nadaan na panaganap. Apay akal din kas kadamanukmat. Saan mat nga rod nga ugsa? Aboy wano alingo. Dingwan mat ti tattao ti kalding kan manok. Eva, apay akas lanas daw ka nakakita kadagiti manganop asim mangpet. Tiamok ngamin kat abuyo. Ugsa kada alingo ti isang patda. Saan mat? Takalding kada manok ti isang patda. Saan mon apakariribukan no anyaman tinsang na? Basta agyaman tayo, taadda na ano panda. Sige, kita ka pa'y, taadda pa panak. Sabali ti panagriknak. Saan da nga inano panda gito eh? No di ka tinakaw da. Oh, apay akas ladda parikot mo, Jonah. Idi pimanaw kayo. Dinamag namin ni Eva no papanan nyo. Ket, anya nga iti imbaga manapanan mi. Imbagak ngayon kayo aganup, Pangulo. Idi simangpot kayo. Kuna namanan, nga apay ka no asaan nga abuyo, wen no ugsa. No di kat kalding, kan manok ti insangpot yo. Anya? Adu kat nga mo day ta babae. Agyaman kid dia, tamangan laeng ti aramiden na. Saan amapan makianok? Kasla nga rod sipsiputan na ti gargaraw tayo, Pangulo. Isungarod nga imbagak, abantayam analaeng day dia babae. Amangan no isupay ti mangisagmak kada tayo. Kita, naawan ti cellphone na. Awan pa'y mo't tinakita ka cellphone na, Pangulo. Awan mo't kuryente dito'y apangit-chargesan na. Da tayo kumain patan no sana ka po kadagiti sinalbag ng uniformado, Pangulo. Day talaw na iti pakasurunak. Dito'y katbakir ti ayan tayo. Kasla tayo bakas iti kabakiran. Gapo kadagiti uniformado aman nakibiyang. Makasubli tayo pa nga tayo patan, Pangulo. Aging nga si bibiyag dagiti uniformado. Saan tayo ang makasubli jepatan? Kay iliw ko matamti sa malog ijipatan. Anya, tapnoin ka isa bati biyag mo. Sigurado nga ano panda ka, dagiti pan nakabagiti lintag. Asaan mat analintag, ti aramid data tao. No mabalinla ko mga ibusak amin nila. Tapnag na inak matan ijipatan ang natalinaay.
ko ti saritaan da Pangulo kan manong ko ding. Anya tinangag mo nga saritaan da. Kayat ni manong ko ding ti agsubli jay patad. Uray ni Pangulo kat kayat namat. Nagmayat kat kumati bumabamot ijay patad. Nagrigat ti agbyag dito kabakiran. Awan pa'y kuryente. Kayo, kandroot lang ti makita. Ijay patad, adu ti pasdag, kan adapay mall. Uray medyo adayo kami. Naimbagkan ka. Tawan mangan anupkan ka nga uniformado. Kayat ko amaamuan, no apay nga ano panda kayo. Madam Eva, kimapengak lang kan ni Pangulo, gapo iti rigat. Apay ang nagbalin ni Pangulo akas rebelde. Adda ngamin militar, anang saor itinalawa adagana. Dakas a militar no kasta. Saan mat nga amin a militar kat saor. Adala ang dagiti na kulaapan ti panunot na. Dandani tayo na agpaluson. Sumagmamanulaan nga aldaw. Makitak matlangan ti kaayan ayat ko. Ang mga yawis mo ti panagkalay sayo. Oray saan pa'y? Agurno ngakpay pare ti dayta. Ing grande ka, di ti kayat mo kalay sa? Praktikalat nagpampanunot. Oray saan nga ing grande? Basta mangan amin adumaray. Daytay saan na matukol ti aklo ako nada. Sapay ko ma, tamanayon to ti ragsakyo. Itapay lang, kablaawan kayon. Agyamanak. Ngam sigurado amay sakan to kadagiti dumaray. Wana, no di nak malipatan nga imbitaran. Tsak malipatan tinasingpet agayem. Kabsat, naggapu kasamot ijay presinto ti pulisya. Anya ngay ti madamag. Awan kanupay mo, ti pamalpalat patanda, no ayan ni Eva, kabsat. Ay, anyang atan ay tinapasama kiti kanakak. Di tay mapukawan itinamnama. Bareng dumteng ti aldaw asumangpet metlaeng ni Eva. Sana maikatidadag ko, aging gajak maamuan, no ayan ti kanakak. Dandanin sumangpet ti anak ko. Sigurado asaan ang makaid na dayjay. Numaamuan na tinapasamak. Nagpintas mo tanday ta keychain nga igam mo, Ma'am Eva. At daladawan itibitin na. Insagot kanyak ti kayan ayat ko. Ngam saan ko nga amo itati ayan na. Huh? Kaayan ayat mo? Ngam di mo amo ti ayan na. Kunam. Ha? Kwa ngamin. Masapul adida maamuan a pulis ni Romy. Anya ka diti intanamitim mo, Ma'am Eva. Kwa ngamin. Pasaray umalis iti trabaho na. Ag-deliver iti lako ti boss na. Adatan dito Luzon. Mapan ako ni lugar mi, kat mapan kamutan iti lugaryo. Sige. Tama pa na kadagos iti balay ti Eva. Kasano na awan ni Eva iti balay na? Noowan, sigurado nga da iti ayan ti trabaho na. Mala, ingkangarudan, tamapanak matan iti lugar mi. Bye. Agkita ta siguro manan no agpaayab da. Sigurado nga agpaayab da manan. Pinalubusan da tayo laang nga agbakasyon, kalpasan ti training. Asidag ako ni ti balay ti Eva. Masorpresa lakit ni, apama na makita nak. Partakak pa iti magna. Ha? Apaya kasta ti balay ni Eva. Nalasang ti sikiga na pasad. Anya tinapasamak. Mapanak iti balay. Agdamaga kaninanang. Amo na siguro tinapasamak. Adda ka, anak ko. Anya tinapasamak iti balay ni Eva nanang. Apaya na damage ti sikigan na. Kwa ngamin, anak ko.
Adda ka no naka-uniforme ang nagpabetak iti asin nagtibalay na. Dagi jay nakakita iti napasamak. Pimanaw da ang naglemeng tamabuteng da ka no. Kat ni Eva, ayan na. Mapukpo ka o anak ko. Hinapan kami kan ni Marta iti presinto. Imbagami tinapasamak. Iti pagtrabahuan na. Awan ka di ijay, nanang. Sinirrak damat lang ti barangay health station. Inala na kanu amin nga agas kanda mga alikaman ijay. Sana mabalinda ito eh. Pagsubli ak iti presinto. Masapol ngagtignay kami para kan ni Eva. Ay, jak ba't nagsasao no imbagakan ka anak ko. Tadyak kaya't ngagdanag ka. Inuray ko ti panagawid mo. Si kakadiday taro may barog. Wala na. Kung nakasurpresa ak ni Eva, siyak ba't tinasurpresa tinapasamak? Jak makaturturo ken makapangpangan gapo iti napasamak. Masapol ngagsubli ak iti presinto. Agtignay kami. Awan sapay inanaam barog. Sa anak ama kaid na amang pampanunot kan ni Eva, nana. Amang ano na isagmak ti ay ayatek. Anya nga taita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti ayahan ti kaanak ka? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.